yung pamagtiis, pamagsadsad, at pamaglugod king metong pamilya. Peramdam, tiro, dinakeneke kami. Bilang panganeng apo, anak kong kaswelo. Maswelo kong dilagol. Pahuli na, ikit ko ilaga ning di espiritual. Pehulat na kanako, kambe ng yumako, kung makananong sumalpantaya, kung makananong lumapit king Indong Maria, king nanumang oras at kapagsubukan ng biye. Iinang, never niyang inawos ay apo. Uling bilang apo, malapit yaking puso. Sabi na nga ning metong naking apo na kay kami, idangdang. Anaking kwento na, happiness is incomplete without Ines. Uling iya igmetong ning ligaya. Uling iya, itangaylit halakak at timana. Masakit na ing daranasan na, eman saying sing. Akit mo niya mo, tumiman niya. Mulat mo reng matana at sabyana, okay ko mo. Ikit mi ing denasana kung makanano, pero ing likwana kay kami ing katatagan. Ing bilin na makanano may luguran ing pamilya. Makanano kang talakad king pamilya. At makanano kang sumuko king kapagsubukan. Salamat inang ko. Dakal salamat at marakal katirot tinakeke kami. Masaka na rin hanggang anak maging apumi. Kilala da ka, pakilala da ka, at iturumi itidake, itang tenam mo kaya kami. Dakal salamat inang, kaluguran da ka ngan, babatak. When I am on your shoulders, you raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Pamamasang iba't
king sulat ng Pablo, karing tao Roma. Kapatad, wari mituruke kayo, king inyang mega binyag tamo, at miyagom kang Kristo Jesus. Mega binyag tamo naman, at miyagom king kayang kamatayan. King batulid apangasabi, inyang me binyag tamo, mikot-kot tamo, kambena, at mirakayanan king kayang kamatayan. Banong makanano yang sinubling mebye, king kapamilataning ligaya, mengupaya ni kigpa, makanyan tamo mo naman ni biyebye, king panibayong biye. Nung miyagom tamo king kamatayan ng Kristo, paniwalan tamong sublita mo namang miye, kalupa na. Kristo antimoing balu tamo, king peyang pangasubling mebye, mete kapilanman, uling alaneng upaya keya, ing kamatayan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Now, speaking of kabaldugan, ating pong metong nga poem, king English, akana ko nga basa, ing title na The Dash. Itang linya, The Dash nga na. Kitang poem nga na, ating kanong mete, iba't kitang funeral, pinalakadjing metong karing kakaluguran, and he began to speak tungkol king mayango piye. And then he referred to nga na, kitang date of birth, ampong date of death. And then nga na, ing pinansin na, yapin itang line in between those years. That dash nga na. Nga nang sinabi po, basang kitang excerpt nga na, for that dash represents all the time that they spent alive on earth, and now only those who love them know what that little line is worth. That little line between the date of birth and that date of death, that is your life. At detang linugod kito, detang liguran mo, ilang makibalo yung nang kabaldugan na nitang linyang ita. That dash. We know how inang spent her dash. Itamong ligurana, itamong linugod kaya. Ewari, anyang anak ya, karing ko kwento na, aranasan niya ing girang hapon. At siguro ding aliwagya kayo baluda na mituran niya kanong balas king pabalo nung timpuado na. So, maging masakit. Nung kanya ma, basta king gulot na. At kukwento na anyang anak kong malati, itang sakit ding di kanitang girang hapon. And that explains nung bakit apansinan ko kanita, potang babagyo, potang manol dul masikan, inang ruguakit making sulok, baka takap yung balugbog. Siguro it was the trauma na dinulot na nitang girang hapon. Kaya, lalo tamo marano niyang may balo, inang may teya, yung kayang asawa, iyapong Felix. And she was left to raise her 8 children. Malagwa. And during inang's time, dakal pamiyaliwang kapag subukan, masakit na panahon, pinatubo, which was a difficult time for us Kapampangans. May tailoring adwa ng anak, pinunala kaya, she outlived 2 of her children. Yawari sabi dapin, pag ang anak, namatayan ng magulang, ang tawag doon na ulila. Pag ang asawa, namatayan ng asawa, mayroon din tawag doon, widow or widower. Pero kapag ang magulang namatayan ng anak, walang tawag doon. Must be hard for her. Yan pang nanong pagsubok, milabas amo pen. Pero higit na, you are a top person. Katatag mo inang ko. Salamat Ginoo, Ikalubya kaya kami nang ko.
Inang kong mip mong lugod kaya kami. Inang kong mip mong lugod ka rin aliwang tao. Kasi para ka na ako, inang, she embodied most, if not all, of the Beatitudes. She was poor and simple. She mourned. She was humble. She was merciful. She was serene and peaceful. And I am confident that the kingdom of heaven will be her reward. Tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay ay di talaga inasahang magkagulo, magkagulatan, tahanan, pinagpaguran, sana napunta. Hindi pa pangako mo lumuna, tiwala'y ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay di ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay at kahit na magdala ng oras, ang puso may napunas, ikaw pa rin sa susunod na habang ikaw pa rin ang pipiliin kung mahalin sa susunod.